Alright. 1775. Tingin ko magandang mag-war ngayon. Tingnan ko nga kung maganda. SP boy, tara. Pagka-expired, saka ako bili. Nag-iiwi naman to 200. Lagi bilang mo na. Expire na yan. So, 8 lang yan. Mga 8-13. 13 minutes. Tara boy, apakela. Sige, di magagalit to. 61 lang. 61 lang, babawa sa 11,000. Meron pa siyang 10,000. Pero magandang ano na yun. Dapat dami pang maglalabasan ng ganyan eh. Ang ganda yung mga nauunang ano, benta nyo na agad kung may mga kuha kayo. Oo. Ay, RB na eh. Kasi maglalabasan na yun hanggang sa bumaba ang presyo. Mga presyo yun. Wala nga boy. Ang buwak. Lang, yun ano. Kaya boy, SP. Dopi, tara. Teka yun, sige. Tara, apakel boy. Tara. Gigi. Apakel. Na. Ayun na, titira. Pasok. Gago, in-type. Ito boy, mga. Di ko na ro. Okay, diretso boy. Diretso. Tara. Ayun o. Diretso to. Chrono boy. Akuan, tagad. Angatan nyo to. 1, up. Access na. Up. Okay. Okay. Atras, balik 1, up. Yung Poki. Jack, stay. Atras, balik. Okay, atras 1, up. Kaya? Ay na bobo. Ano tingin nyo kahit talaga makamatay? Cool. Apak left, tara. Apakel. L. Get. Sakri nga kay boys. Combo, up. L. Gigi. L. 3, 2, 1, pasok L. Tingnan nyo na boy, huwag nyo delay. Sige, baba. Silip laser boys. Tara, 2. R2. 1, up. Yan muna. Yan lang muna. Tras. Balik, DI. Up. Balat. Ano agad yun? Nakapatayin. Apak boy, tira ko lang. Pula. Combo. Wala. L. 3, 2, 1, pasok boy. Huwag nyo na delay boy, tara boy. Ako 1. Tama na, 1, up. FS. Ikot, combo up, ikot. Okay. Walang sakli, gagi. Ayun, iyayap. Ikot nyo. 1 up. Combo up. Akit nga boy. Ito taas. Akit nga. Combo up. Ito. Pasok kayo L. Okay, pasok kayo.
Bibitaw ako. Diretso nga, trade. Trade tayo, trade. Yan tayong 80. Ito, combo up. Press. Hindi, wala. Tara. Akuan. Kaya ako press muna dito sa... Okay, go. Tara. Akuan. Up. Ayun na. I-gem. Gusto mo. Atras mo na. Tu. Sarap, Kininig ako. boy. Tara, balik R2. Ito tayo. Ganun na, boy. Ay, speed lang. Dali. Ito nga. Okay. Wala yung takusa at malaya. Sagad one. Meron siyang takusa. Okay, push one. Up. Ayun. Atras, boy. Atras. Balik. Combo. Up. Sige, ako nag-ano. Ay, kung namatay ako dun. Paano ko namatay dun? Win na, boy. Ano yung... Wala na pala. Apakel. Apak left. Apakel. Okay, pasok. Sige na L2 so ha. Tu. Akuan. Tikot Dali. yun. One. Up. DI up. Kuan niya to, boy. Kalahati sa akin. Kalahati image ko. Okay. Apak mid. Tara tuli. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid, boy. Pasok na kayo mid. Pasok na. 5, 4. Wala pang image. Hindi ako bibitaw. Labas nyo. Sa pasok. Inabot. Okay, apak mid, boy. Dali, sa mga boy. 3, 2, 1. Pasok, boy. Sunod. Pasok kayo. Okay, up to up pagpasok. Si channel, boy. 1. Up. City so pa city. Okay. Press mo. 5, 4. Ay, klaseng ako par. Rarar. 1 up. Combo up. Likod. Alright. Apakay. Tayo, boy. Tayo. Pula, 1. Up. Apakay. Boy. 3, 2, 1. Okay, complete na. Natin. Combo up. Up. Yung ano. Burning. Iyayap. Oh, kala. Tu. Tikot. Combo up. Tikot. Tu. Iyayap. Nakabayin na. 1 up. Ito sa ako, nakabayin na rin. Atas nga. Akit nga kami. Himimiya. Tara baba. DI. Up. Combo up. Nakayo. Pag natin napunta pa sa in my PP. Tayo pa naman yun. Sayang yun. Tara, apakay. Up, Mac.
Mid nga, mid. Pasok mid. Bitawan ko, ha. Balik ka. Di ayap. Itong koy. Putang ina na ito. One up. Go up. First man, boy. Wall. First man, oh. Koy, nakabigay na. Combo up. Koy, nakabigay na. Okay, pasok nyo mid, boy. One up. Okay, pasok nyo mid. Oh, combo up. Okay. Yung H. Labas. Ano ko, mag-damage ako. Ay, kaputang. Okay, tayo. Apakar. Hulog yung ano ko. Apakamid. Saan na kayo? Ikaw nito. Ano itong SP? Ganyan, SP ko. Ano yan? Okay ba? Tagsa? Oo. Nahulog eh. Okay, apakamid. Papakamid. Tayo yan, daming makulit sa labas. Pasok mid. Ito si ano, yung gyro. Matubay, combo up. Gyro. Bitawan ko, ha. Koy. Di ayap. Yung tracer, oh. Patay pa. Wag muna. 3, 2, 1, push. Makasalubong. Combo up. Baba muna. Laser boy. Okay, laser sa buhay. Light tayo. Atras. Kinag, Balik, biro. anak. Okay, par boy, dali. Tuldok. Wag muna. Likod MP. Light speed kayo, light speed. Ayun na, one up. Ayun na. Di, ayap. Combo up. Ay, napindot ko. Sayang. Di nalinis. Kaya pa left. Left. Tayo. Left. Apak ba ito? Dalaw. 3, 2, 1. Pasok. Baba. Sumunod. Sayang. One up. Combo up. Nakabigay na yan. Okay, makabay. Di ayap. Latiro na. Ay, putang ina. Pala kinansel ko. Okay, win na. Hindi palos oh. Apak. Nagtitrend. Apakel. L. Time up. 3, 2, 1. Pasok boy. 10 seconds. Okay. DI, 1 up. Kalati mo na. DI, 1. Combo up. Umiyaw pa ako, wag na. Tutu. Patay. 1. Up. Ayun. Squad nyo. Tikol. Ayun lang. Amazing. Kaya na to. Okay, apakel boy. Bye-bye. Apakel. Yeah. L. 3, 2, 1. Pasok L boy. Kaya Ako. Up. Nakita nyo na to boy. Inyo. Di ayap. Sabon. ubus. Masing yan. Sawan boy. SP. Baba. May Mel. meeting yan. Tara, Ket, balik ta. Marami nang nakabigay sa Takusa, ha. Dali, Kwan. Dali. 1 up. Yung mga Takusa. Sayang.
Burger na sila dun eh. Nakagilid palubog. Apak. Mid. Apak nga Arboy. MS tayo Mac. 3, 2, 1. Pasok. Pasok. Balik ka. Di ayap. Pambuhat. 1. Okay, this boy. Fall. Di ayap. 1 up. Combo up. Apakar, sayang yung takusa. Apakar, mid boy. Mid. Pasok mid. Nahirapan na ako sa CW. Kinigay. Wala, malis. Good boy, ODI. Up. Nakabi siya na eh, gana nakabi. Okay. Pinaboy ko na. Kinigay pumasok. Okay, pasok mid boy. 11. Kita po din, no? Tony Chiapper. 4. 3. 2, ODI. Up. 1 up. Tony Chiapper. One up na to. Tingin. Pwede yun. Pagbuhat. One up. Ito, bulik boy. One up. Pagbuhat. Naguloy. One up. Pagbuhat. Ibi boy. Tapos na. Kaya apaklep boy. Bakit mag-hit? Dami na gabi apaklep. Three, two, one, pasok L. R nga. Ito. Wag. Atras boy, laser tayo, laser. Dami. Okay, R2. Ito sa ato. Arto sila, Archer. Okay, angat boy, DI. Up. Ulir. One lang. One up. Combo up. Yes, nakita na. Apak left. Kaya boy, pasok mid. Dito ko. Huwag na, one up. Labas na. Apak left. Tayo ah. Tayo, Bobby. Wala nga, combo. Up. One. Pasok. Malate, DI. Up, Mineo. One up. Good, combo up. Likod. King naman. Okay, push nga one. Ako ah. One up, ito muna. Wag. Cancel boy. Cancel boy. Okay, let's speed. Tara. Pababa nga tayo. Wait. Laser tayo. Okay, go press. Gitna. Ito, laser boy. Press niya. Hindi, sayang yung ano. Mga 5. Tara, babata. Tutu. Arto na, wala na, patay na.
Ayan, ayan, Atras ayan. boy, atras boy. Oh, nag-squall na, atras boy. Nag-squall na, nag-squall na, nag-squall na. Ayan na, Atras, pasagot boy, sa oh. inyo. Dragon! Gabi na. May maharap. Gabi na ba yun? Okay pa. Yung ano, yung Wii tsaka yung Overboy, mag-i-squall lang yan. Pa-squallin nyo muna, tsaka natin pasukin. Haharap FS dyan eh, tsaka silang dalawa eh. Pagka BA nun, squall. Ako mauuna pre, pagka ano. Ako mauuna. BA nun lang, apak left. Lagi na nila ginagawa yan, front FS, BA, squall. Pasok left. Inangatan ko lang kasi pinapababa yung Ako. Tutu. Okay, ano. Likod niya, Tesu. DI, up. Ay no, ito na. One up. Oh, drop. Flashing, L1. Squall to. Dalawa pa kayo ah. Oh, DI, up. Tatlo kayo. One up. Okay, apak left. Apak left. Lalakas kasi ng utos mo sa lahat. Pasok ba pasok. kalahati. Ano nga? Oh. Tara. Tara, push one. One. Up. Ito muna. Likod nga. Oh, likod. Up. Ito. Okay, macro one. One up. Baba. Sige, apak mid boy. R ka nga ano, Mac. Pasok yung mga Mac. Saka natin labanan. Pasok nga mid boy, pasok mid. Pasok yung mid. Arton. Okay. Okay, pasok mid. Hindi, wala. Hindi yun. Ako, ayan na, gumitaw ako. Tara. Atas muna. Utang ina, dito pa tayo umakit. Kilabas boy. Nakit pa tayo. Ayun, ready na yun. Apak mid. L nga boy, L. Kami sa'yo, Mac. L. Okay, 3, 2, 1, pasok boy. Ang ina tayo. Okay, balik nga, push nga, balik one. Wag na. Nabuo. May 6 sa baba. L1. Sa baba ng L1. Wag nga, BA yan. Tara. Okay, let's speed. Top tayo kaya. Tara. 3, 2, 1, tara push. Dikit na. Okay, DI up. Patay. Compress. Okay, tara push. Wag. Tara push one, tara Ayun push. na, likod. Okay, tapal tayo. DI up. Uli, kami na. Sayang. Yung pala yun, pinapalo na. Apakar.
One, pasok ang toy. MS ba? Back niya, di ayap. Back. Malap. Up. Patay, mid. Apak mid. Pasok ang toy. Yeah, tara mo. Iya, yap. One. Up. Yan si Prince, oh. Iya, yap. Up. Ay ko, tangina mo, walang rebit. Labasan ko. Okay, apak left. Hindi ako ipatok mo pa. Ay, gago, patay pa. Labas. Apak left. Pasok boy, pasok. Tikot. Atas niya. Good boy, call niyo, DI. Baby. Sabihin na yan, Cerces. Ayo. Kilat. Panap. Bigaon. Ba't mali na pindot ko? Ba't one? Shockwave saan? Pasok na lang kayo, pasok. Likod, squall boy. Diyan na likod. Apak boy. L. Pasok boy, pasok. Patay. Okay, dyan lang kayo. Pasok. Naroon doon? Okay, pasok niya Wala. boy. Ito na Takusa. Okay, pasok niya. Wala na. Pasok. Baba. Laser nga boy. Alis. Paano rin yan ha? Pabalik. Okay. Macro boy, crown na likod, DI. Up. Dikod. One niyo, squall. Up. Apakar. All itong wasak na to. Apakar boy, apakar. Ayun. Pasok na. Wag na, baba. Wanap. Okay, laban tayo. Di ayap. Okay, apak mid. Good boy, mid.
Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Di, ayap. Lubasan, lubasan, lubasan. Apa? Pasok, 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 pasok. Balik, POV up. Tututututu. Nakuhaan. Ang bihi ka ng bihi. Okay, patri nga, patri. Hindi ako makapag-request mamaya, RPP ako, wala ako. Okay, DI up to. To, OT, sayang to. Inso. Okay, tara. Combo. Bigyan nyo kayo sa dito na nagpapats. Tara. Ayos muna, Mac. Paribit. Kaya wala akong ribit. Push na tayo. Ako DI. Ito, babaw. Sagad nyo. Akuan. Up. Gitna nyo na to. DI. Angat. Push one. DI. Up. Sabi nyo, walang puso. Up. Likod nyo, mayroon ang likod. Galaw. One point. Sige, Close. DI up. papiin. Combo up. Pawin na. Taki, salag na patay ko doon. Sa dami nun. Knife na. Apak left. I'm sorry. Meron. Pasok. Flashing ata. Ito ah. Ako balik ko na. Ayun na. Ito, hindi hayap. Putang ina mo. Ayan. Nakakombo ako eh. Dito na siya. Apak left. Mid. Labas na. Sapa. Apakel. L 3, 2, 1 pasok boy. Up DI up. Combo. Puso. Awin na. Okay, apak mid. 3, 2, 1 pasok mid boy. Ang lakas kasi ng mga EPS doon sa kabila eh. 3, 2, 1 likod. DI. Pero DI up. Hanap. Ito yung nakabihin. Yan yung nakabihin. Hanap yun. Ganun daw. DI up. Ginawa ko ah. Ito ako namatay. Ako hanap. Pasok kayo, pasok. PMH. Tara. Pasok kayo, mid.
ako ah. FBI. Okay. Yun na. Dito na po. Ito, NP, nakabili na. Yeah, ligaw na. Ito, sa likod oh, malilikuran niyo. Kuhay-wala ito. Tara. R1. Combo up. Patay pa ka na. Upus pa nga. Wait. Kami siya. Apak left. SP nga, SP. Apak mid. Apak. SP nyo boy, SP nyo. Apak eh. Three, two, one, pasok po. Nandiyan din si Bufferings. Turon na. Balik. Ako, up. Ayun na. Okay. Baba. Gago namatay. Balik, DI, up. Ayun na. Oh, yun na. Ayo baby. Apak mid. Pasok mid. Ito. Combo. Okay, win na boy. Apak left. L. Apak. 3, 2, 1, pasok carbon. Balik nga, dito boy. Baba, DI, up, to. Nakabili. Akit niya, likod boy, akit niya. Sir. Combo up. Hey. Win yan. Baba. DI, up, right. One up. Right boy. Ikot niyo. Ikot niyo. Ezay, nakabili. DI, up. Ang dalawang inibanger oh. Sayang. Dia DOD. Apak L. Yan naman yung ano, takusan na ano, shaman. 3, 2, 1, pasok L. Oh, tama na yun. Puro ano yan eh. Davis. Ako. Ikaw po lalo. Walang image. Apak left. Mid boy, mid. Pasok mid.
dami nang bibigay sa atin. Ano, yung Buffy Rings. Ito, Poy. combo, up. Oh, yes, daw ano. Ayun na, Tony Chopper. Chopper, galaxy. Channel, oh. Channel. DI, up. Ako, press. Upside. Pasok kayo mo. Tawa ko ah. Pasok mid, Duffy. Ah. Ito, malilikuran nyo to, MP. Ano ba yun? One. Up. Ikaw, ano? Combo, up. Tama. Oh, Jazz. DI, up. Yan, araw. One up. Combo, up. Laser boy, laser. Squall. DI, up. Baby, One up. Combo, up. Apak mid. Mabubunta ko sa nag-air pa ng taga-BA. Sa atin pa. Dito sa MT. Apak left. Tama. Left. Pasok boy. Laser, dali. Ito pa L2. Pa R2. Dali. Likod nyo. DI. Gago. Atras. DI. Up. Apak mid. I'm Samak. Apak L. Pasok. 3, 2, 1. Pasok ba yun? Okay. Balik. Ano ito na ba? Buffy Rings, oh. Atake. Na LR. Apak left. Apak left. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok. Balik, DI. Up. Babies. Up. Provider. Nakronoson. Ah, dami. Yung mga dragon. Ang ginawa ni Tabo. Bilis naman. Apak left. Apakar. Ar. Apakar. Pasok R boy. Kaya rin ako bro. Good boy, squad. One up. Combo up. Nang nakakama bitaw na. Okay, apak lang boys.
Apak mid. Apak lang mid. Saan na yung takusa? Ito, pakar. Arboy, galaw, pasok kar. Ayaw. Up DI. Push, DI. Up. Fighter. Convoy, up. Baby Gold. Tapos na to. Nakabi yan. Tapos mo na to. Combo up. Naka-X, nakabi A. DI. Enmia. Pinasupremo si... Cancel. Tu. Ayan naman. Buffering. So, dalawa sila eh. Ayan o. Party pa kayo, mga yawa kayo. Napak mid. Nakapantay din siya dalawa eh. Oh. Pasokin mo yung left, ano, Mac. Pasokin mo yung left. Habang hinihintay natin takusa. Kulit ng takusa eh. Pasok. Alis na. Ayan, sa labas na. Okay, labas mo, Mac. Kulit to eh. Apakar. Dali. Apakar, dali. Ar. Galaw. Pasok. Magtuto yan. Guys. Apak mid. Ay. Okay, meron dyan. Okay, balik. MP. Yan, MP na. takusa. Ito takusa nasa 3. Sa 3. Tara. Oh. Elektrono. Hindi ako harap. Huwag. Hindi ako. Ako harap. Atras mo. Nakabi na yan. Ayun na. Naka-X. Ezai. Provider. Nakabi na yan. Dito ko yung baby. Combo up. Dalawa kayo. Hmm? Layak. Nakabitaw ng iwi. Ayun. Apakar. Pag yung sundan, boy. Tara, apakar. Yan tayong city. Naubos yung 10 bucks ko. Ay, may saya, Mac. Pasok. Balik nga. Up. Paperings ha. Paperings. Nakakuan. Okay, push to. Makapal yung supremacy makapal. Tari nga. Lumipat yung ano. File 2. Press. Light speed boy. 3, 2, 1. Tara push. Iabot pa yan. Mahaba pa yan. Nakakuan. 1. Up. Eto muna. Cage. Press boy. Hello. DI. Up. Tayo. Tanginang yan. Back left. L. Pasok boy, pasok. Combo up. Ito, sa likod. Sige, patayin ko lang nga ng dalawang.
Baba. Saan kayo? Punta. Gagi, so wala. Okay, ito tayo. Kailan mo doon? Wala. Tara, parto. So, wala nang scholar, dali. Akuan. Up. Yan muna. Yeah. Balik. Kuan yan. Up. Apak left boy. Left. Pasok. Takbo na. Okay, push. Call nyo to, one up. Combo up. Patay. Wala kayo dyan. Abol. Uy. Apak left. Wag. Apak mid boy. Pasok mid. Burnings. Okay, gagawin ko ang pagkain ito ba yung buffer. Aria. Very oh. Very. Very. Hindi ka pa. Inside. Guard, gagi. Awin na ba yun? Jeremia. Awin nyo na. Makikili natin na. Okay, sa pag- Patay. Mid. Okay, pasok mid. Putripin ko na nga lang yung dalawa. One up. Labas na boy. Ang dami nagmamahal sa akin ah. Wala tayo city boy, naubos na yung ano ko. 4 minutes na lang. Okay, meron pa ako, last drop ako. Bago kayo mag-drop. Okay, pasok mid. Ako muna. Medyo ako. Hindi na lang tayo. Yung dalawa. Combo dito kay Bago. Linis na ano yan. Nakabiin na yan ha. Ano yan? Ready, ayap. Ayun o. One up. Foods yan. Yan, Tony Chopper. Hindi ka maglabas. Portal. Kalas, one up. Okay, ayap. Labas na, putang ina. Tara. Okay, pasok mid boy.
pasok mid. Okay, wala tayo CT tayo mid. CT, drop. Hitable na tayo. Kaya. Labas, ngutang ina mo. Sapa. Mid. Pasok boy. Pasok tayo mid. Pasok mid. Wala na akong ano ha. City ha. Super angas. Okay. City boy, gagi. Uy, shit. Ebis. Ay, ilan. Hanap. Ayun, tirahan nyo. Ayun. Epis. Ito, Dayo. Si Dayo. Up. May PP oh. Sabay, labas. Gagi. Okay, apak mid. Pasok mid. Parang ko ito sumabay na rin sa ano eh. Kapihan ng mga baby eh. Proper names, hindi nagpa-patch. 5, 4, 3. Ito si NB oh. 1. Up. Asa, batang ina. Labas ka. Okay, mid. 2 minutes, boy. Apak mid. So, hindi ako makapag-RPP ah. Ha? Hindi ako makapag-RPP. Okay. Pasok mid, boy. Pasiti ako. 5, yun na duwa. Ako hindi na luwa. Tara, mid. Ako yung dalawa ng defiance. Pasok mid. Huli yan. 1. Ito. Di ayap. Ito, ako. Pin. Bomba. Boy, chopper. Hanap. Labas. Sapa. Abot pa. Hindi tayo nasundan ng dalawa. Pasok boy, pasok mid.